En un pote, almidón de maíz, harina, ajo en polvo, pimienta, agrego pollo, tapamos, removemos, así debe quedar. En la air fryer ponemos aceite, ya 200 por 12 minutos. Mientras, en una sartén, chuga rubia, vinagre de arroz, salsa de soya, ketchup, gochujang, ajo. Calentamos, muy poquita agua y así debe quedar. Agrego el pollo, mezclamos y voilà. Hora de la verdad. Increíble, exquisito.